Le pauvre diable. Quel parti prendre? Où suis-je? Et qui dois-je être? Né dépourvu, dans la foule jetée, germe naissant par le vent emporté, sur quel terrain puis-je espérer de croître? Comment trouver un état, un emploi? Sur mon destin de grâce, instruisez-moi. Il faut s'instruire et se sonder soi-même, s'interroger, ne rien croire que soi, que son instinct, bien savoir ce qu'on aime. Et, sans chercher des conseils superflus, prendre l'état qui vous plaira le plus. J'aurais aimé le métier de la guerre. Qui vous retient? Allez, déjà l'hiver a disparu. Déjà gronde dans l'air l'airain bruyant, ce rival du tonnerre. Du duc Broglie, osez suivre les pas. Sage en projet et vif dans les combats, il a transmis sa valeur aux soldats. Il va venger les malheurs de la France. Sous ses drapeaux marchés dès aujourd'hui, il méritait d'être perçu de lui. Il n'est plus temps. J'ai d'une lieutenance trop vainement demandé la faveur. 1000 rivaux briguaient la préférence. C'est une presse. En vain Mars en fureur de la patrie a moissonné la fleur. Plus on en tue, et plus il s'en présente. Ils vont entre-temps des bords de la Charente, de ceux du Lot, des coteaux champenois, et de Provence, et des monts franc-comtois, en bottes, en guêtres, et surtout en guenilles, tous assiégeant la porte des crémilles, pour obtenir des maîtres de leur sort un beau brevet qui les mène à la mort. Parmi les flots de la foule empressée, j'allais montrer ma mine embarrassée, mais un commis, me prenant pour un sot, me rit au nez, sans me répondre un mot. Et je voulus, après cette aventure, me retourner vers la magistrature. Eh bien, l'arabe est un métier prudent, et cet air gauche et ce front de pédant pourront encore passer dans les enquêtes. Vous verrez là de merveilleuses têtes. Vite acheter un emploi de caton. Allez juger, êtes-vous riche? Non, je n'ai plus rien, c'en est fait. Ville atome. Quoi, point d'argent et de l'ambition? Pauvre impudent, apprends qu'en ce royaume, tous les honneurs sont fondés sur le bien. L'Antiquité tenait pour axiome que rien n'est rien, que de rien ne vient rien. Du genre humain connaît quelle est la trempe. Avec de l'or, je te fais président, fermier du roi, conseiller, intendant. Tu n'as point d'aile et tu veux voler? Rampe. Hélas, monsieur, déjà je rampe assez. Ce fol espoir qu'un moment fait naître, ces vains désirs pour jamais sont passés. Avec mon bien, j'ai vu périr mon être. Né malheureux, de la crasse tirée, et dans la crasse en un moment rentré, à tout emploi on me ferme la porte. Rebut du monde, errant, privé d'espoir, je me fais moine, ou gris ou blanc ou noir, rasé, barbu, chaussé, déchou, n'importe. De mes erreurs, déchirant le bandeau, j'abjure tout, un cloître et mon tombeau. J'y vais descendre, oui, j'y cours. Imbécile, va donc pourrir au tombeau des vivants. Tu crois trouver le repos, mais apprends que des soucis c'est l'éternel asile, que les ennuis en font leur domicile, que la discorde y nourrit ses serpents, que ce n'est plus ce ridicule temps où le capuce et la toque à 3 cornes, le scapulaire et l'impudent cordon ont extorqué des hommages sans bornes. Du vil berceau de son illusion, la France arrive à l'âge de raison. Les enfants de François et d'Ignace, bien reconnus, sont remis à leur place. Nous faisons cas d'un cheval vigoureux qui, déployant 4 jarres nerveux, frappe la terre et bondit sous son maître. J'aime un gros bœuf dont le palan est lourd, en sillonnant un arpent dans un jour, forme un guéret où mes épis vont naître. L'âne me plaît, son dos porte au marché les fruits du champ que le rustre a bêché. Mais pour le singe, animal inutile, malin, gourmand, saltimbanque indocile, qui gâte tout et vit à nos dépens, on l'abandonne au laquais fainéant. Le fier guerrier, dans la Saxe, en Thuringe, c'est le cheval,
un paquet, un plat neuf, un trafiquant, un commis et le bœuf, le peuple et l'âne, et le moine et le singe. S'il est ainsi, je me décloître. Au ciel, faut-il rentrer dans mon état cruel? Faut-il me rendre à ma première vie? Quelle était donc cette vie? Un enfer, un piège affreux, tendu par Lucifer. J'étais sans bien, sans métier, sans génie, et j'avais lu quelques méchants auteurs. Je croyais même avoir des protecteurs. Mordu du chien de la métromanie, le mal me prit, je fus auteur aussi. Ce métier-là ne t'a pas réussi, je le vois trop. Ça, fais-moi, pauvre diable, de ton désastre un récit véritable. Que faisais-tu sur le Parnasse, hélas? Dans mon grenier, entre deux sales draps, je célébrais les faveurs de Glycère, de qui jamais n'approche ma misère. Ma triste voix chantait d'un gosier sec, le vin mousseux, le frontignan, le grec. Buvant de l'eau dans un vieux pot à bière, faute de bas, passant le jour au lit, sans couverture ainsi que sans habit, je fredonnais des vers sur la paresse. D'après chaud lieu, je vantais la mollesse. Enfin un jour, qu'un surtout emprunté, vêtit accru ma triste nudité. Après midi, dans l'antre de Procope, c'était le jour que l'on donnait mes repes. Seul en un coin, pensif et consterné, rimant une ode, et n'ayant point dîné, je m'accostai d'un homme à lourde mine, qui sur sa plume a fondé sa cuisine. Grand écumeur des bourbiers délicats, de Loyola chassé par ses fredaines, vermisseau né du cul de Desfontaines, digne en tous sens de son extraction. L'âge Zoïle, autrefois les gitons, cet animal se nommait Jean Fréron. J'étais tout neuf, j'étais jeune, sincère, et j'ignorais son naturel félon. Je m'engageai, sous l'espoir d'un salaire, à travailler à son hebdomadaire, qu'aucun nommait alors patibulaire. Il m'enseigna comment on dépeçait un livre entier, comment on le recousait, comment on jugeait du tout par la préface, comment on louait un sous-auteur en place, comment on fondait avec lourde roideur sur l'écrivain pauvre et sans protecteur. Je m'enrôlai, je servis le corsaire, j'ai critiqué, sans esprit, sans choix, impunément le théâtre, la chair, et je mentis pour 10 écus par mois. Quel fut le prix de ma plate manie? Je fus connu, mais par mon infamie, comme un gredin que la main de Thémis a dit après de nobles fleurs de lys, par un fer chaud gravé sur l'omoplate. Triste et honteux, je quittai mon pirate, qui me vola, pour fruit de mon labeur, mon honoraire, en me parlant d'honneur. M'étant ainsi sauvé de sa boutique, et n'étant plus compagnon satirique, manquant de tout dans mon chagrin poignant, j'allais trouver le franc de Pompignan, ainsi que moi natif de Montauban, lequel jadis a brodé quelques phrases sur la Didon qui fut de métastase. Je lui contai tous les tours du croquant. Mon cher pays, secourez-moi, lui dis-je, Fréron me vole et pauvreté m'afflige. De ce bourbier vos pas seront tirés, dit Pompignan. Votre dur cas me touche. Tenez, prenez mes cantiques sacrés. Sacrés ils sont, car personne n'y touche. Avec le temps, un jour, vous les vendrez. Plus, acceptez mon chef-d'œuvre tragique. De Zoraïde, la scène est en Afrique. À la Clairon, vous la présenterez. C'est un trésor, allez, et prospérez. Tout ranimé par son ton didactique, je cours en hâte au parlement comique. Bureau de verre, ou main auteur pelée, vent mainte scène à main acteur sifflé. J'entre, je lis d'une voix fausse et grêle le triste drame écrit pour la Denelle. Dieu paternel, quel dédain, quel accueil, de quelle œillade altière, impérieuse, la Duménil rabattit mon orgueil. La Dangeville est plaisante et moqueuse, elle riait, Grandval me regardait d'un air de prince, et Sarrazin dormait. Et, renvoyé penaud par le cohue,
J'allais gronder et pleurer dans la rue. De vers, de prose et de honte étouffée, je rencontrai Gresset dans un café. Gresset doué du double privilège d'être au collège un bel esprit mondain et dans le monde un homme de collège. Gresset dévot, longtemps petit badin, sanctifié par ses palinodies, il prétendait avec componction qu'il avait fait jadis des comédies, dont à la Vierge il demandait pardon. Gresset se trompe, il n'est pas si coupable. Un vers heureux et d'un tour agréable ne suffit pas. Il faut une action, de l'intérêt, du comique, une fable, des mœurs du temps, un portrait véritable, pour consommer cette œuvre du démon. Mais que fit-il dans ton affliction? Il me donna les conseils les plus sages. Quittez, dit-il, les profanes ouvrages. Faites des vers moraux contre l'amour. Soyez dévots, montrez-vous à la cour. Je crois à mon homme, et je sais à Versailles. Maudit voyage, hélas, chacun se raille. On s'est payé d'un pauvre auteur moral. Dans l'antichambre, il le reçut bien mal, et les laquais insultent sa figure, par un mépris pire encore que l'injure. Plus que jamais confus, humilié, de vers Paris je m'en revins à pied. L'abbé Trublet alors avait la rage d'être à Paris un petit personnage. Au peu d'esprit que le bonhomme avait, l'esprit d'autrui par supplément servait. Il entassait adage sur adage. Il compilait. On le voyait sans cesse écrire, ce qu'il avait jadis entendu dire. Il nous lassait sans jamais se lasser. Il me choisit pour l'aider à penser. 3 mois entiers ensemble nous pensâmes, lûmes beaucoup et rien n'imaginâmes. L'abbé Trublet m'avait pétrifié, mais un bâtard du sieur de la chaussée vint ranimer ma cervelle épuisée, et tous les deux nous fîmes par moitié un drame court et non versifié, dans le grand goût du larmoyant comique, roman moral, roman métaphysique. Eh bien, mon fils, je ne te blâme pas. Il est bien vrai que je fais peu de cas de ce faux genre, et j'aime assez qu'on rit. Souvent je baille aux tragiques bourgeois, aux vains efforts d'un auteur amphibie qui défigure et qui brave à la fois, dans son jargon, Melpomène et Thalie. Mais après tout, dans une comédie, on peut parfois se rendre intéressant en empruntant l'art de la tragédie, quand par malheur on n'est point né plaisant. Fus-tu joué? Ton drame hétéroclite eut-il l'honneur d'un peu de réussite? Je cabalai, je fis tant qu'à la fin, je comparus au tripot d'Arlequin. J'y fus hué. Ce dernier coup de grâce m'a laissé en vie étendre sur la place. On me porta dans un logis voisin, près d'expirer de douleur et de faim, les yeux tournés et plus froid que ma pièce. Le pauvre enfant, son malheur m'intéresse. Il est naïf. Allons, poursuis le fil de tes récits. Ce logis, quel est-il? Cette maison d'une nouvelle espèce, où je restai longtemps inanimé, était un antre, un repère enfumé, où s'assemblaient 6 fois en 2 semaines un reste impur de ces énergumènes, de Saint-Médard effronté charlatan, trompeur, trompé, monstre de notre temps. Missel en main, la cohorte infernale psalmodiait en ce lieu de scandale et s'exerçait à des contorsions qui feraient peur aux plus hardis démons. Leurs hurlements en sursaut m'éveillèrent. Dans mon cerveau, mes esprits remontèrent. Je soulevai mon corps sur mon grabat et m'avisai que j'étais au sabbat. Un gros rabbin de cette synagogue que j'avais vu ici devant pédagogue me reconnut. Le bouc s'imagina qu'avec ses seins je m'étais couché là. Je lui contai ma honte et ma détresse. Maître Abraham, après 5 ou 6 mots de compliments, me tint ce beau propos. J'ai comme toi croupi dans la bassesse, et c'est le lot des 3/4 des humains. Mais notre sort est toujours dans nos mains. Je me suis fait auteur, disant la messe, persécuteur, délateur, espion. Chez les dévots, je forme des cabales. Je cours, j'écris, j'invente des scandales, pour les combattre et pour me faire un nom, pieusement semant la zizanie et l'arrosant d'un peu de calomnie.
imite-moi, mon art est assez bon. Suis comme moi les méchants à la piste, crie à l'impie, à l'athée, au déiste, au géomètre, et surtout prouve bien qu'un bel esprit ne peut être chrétien. Du rigorisme embouche la trompette. Sois hypocrite, et ta fortune est faite. Ce discours saisit l'émotion, le cœur encore aigri de ma disgrâce. Je répondis en lui couvrant la face de mes 5 doigts, et la troupe en besace, qui fut témoin de ma vive action, crut que c'était une convulsion. À la faveur de cette opinion, je m'esquivai de l'antre de mégère. C'est fort bien fait. Si ta tête est légère, je m'aperçois que ton cœur est fort bon. Où courus-tu présenter ta misère? Las, où courir dans mon destin maudit? N'ayant ni pain, ni gîte, ni crédit, je résolus de finir ma carrière. Ainsi qu'on fait au fond de la rivière des gens de bien, lesquels n'en ont rien dit. Ô changement, ô fortune bizarre, j'apprends soudain qu'un oncle trépassé, vieux janséniste et docteur de Navarre, des vieux docteurs certes le plus avare, à Bentesta, malgré lui, m'a laissé d'argent comptant un immense héritage. Bientôt, changeant de mœurs et de langage, je me décrasse et m'étant dérobé à cette fange où j'étais embourbé, je prends mon vol, je m'élève, je plane. Je veux tâter des plus brillants emplois, être officier, signaler mes exploits, puis de t'aimer s'endosser la soutane, et, moyennant 20 000 écus tournois, être appelé le tuteur de nos rois. J'ai des amis, je leur fais grande chère, j'ai de l'esprit alors, et tous mes vers ont comme moi l'heureux talent de plaire. Je suis aimé des dames que je sers. Pour compléter tant d'agréments divers, on me propose un très bon mariage. Mais les conseils de mes nouveaux amis, un grain d'amour ou de libertinage, la vanité, le bonheur, tout m'engage dans les filets de certaines laïs que Belzébuth fit naître en mon pays et qui depuis a brillé dans Paris. Elle dansait à ce tripot lubrique que de l'église un ministre impudique, dont Marion fut servi assez mal, fit élever près du palais royal. Avec éclat j'entretins donc ma belle, croyant l'aimer, croyant être aimé d'elle. Je prodiguais les verres et les bijoux, billets de change étaient mes billets doux. Je conduisais ma laïs triomphante, les soirs d'été dans la lys éclatante de ce rempart, asile des amours, par où Truquin rafraîchit tous les jours. Quel beau vernis brillait sur sa voiture, un petit peigne orné de diamants, de son chignon surmontait la parure. L'Inde à grands frais tissu ses vêtements, l'argent brillait dans la cuvette ovale, où sa peau blanche et ferme, autant qu'égale, s'embellissait dans des eaux de jasmin. À son souper, un surtout de germain, et 30 plats chargeaient sa table ronde, des doux tribus des forêts de l'onde. Je voulus vivre en fermier général. Que voulez-vous, hélas, que je vous dise? Je payai cher ma brillante sottise. En 4 mois, je fus à l'hôpital. Voilà mon sort. Il faut que je l'avoue. Conseillez-moi. Mon ami, je te loue d'avoir enfin déduit sans vanité ton cas honteux et dit la vérité. Prête l'oreille à mes avis fidèles. Jadis, l'Égypte eut moins de sauterelles que l'on ne voit aujourd'hui dans Paris, de malautrus, soi-disant beaux esprits, qui, dissertant sur les pièces nouvelles, en font encore de plus sifflables qu'elles. Tous l'un de l'autre ennemis obstinés, mordus, mordants, chansonneurs, chansonnés, nourris de vent au temple de mémoire, peuple crotté qui dispense la gloire. J'estime plus ces honnêtes enfants qui de savoir arrivent tous les ans, et dont la main légèrement essuie ces longs cadeaux engorgés par la suie. J'estime plus celle qui, dans un coin, tricotant paie les bas dont j'ai besoin. Le cordonnier qui vient de ma chaussure prendre à genoux la forme et la mesure, que le métier de tes obscurs frérons. Maître Abraham et ses vils compagnons sont une espèce encore plus odieuse. Quant aux catins, j'en fais assez de cas. Leur art est doux,
et leur vie est joyeuse. Si quelquefois leur dangereux appât à l'hôpital mène un pauvre diable, un grand bénet qui fait l'homme agréable, je leur pardonne, il l'a bien mérité. Écoute, il faut avoir un poste honnête. Les beaux projets dont tu fus tourmenté ne troublent plus ta ridicule tête. Tu ne veux plus devenir conseiller. Tu n'as point l'air de te faire officier, ni courtisan, ni financier, ni prêtre. Dans mon logis, il me manque un portier. Prends ton parti, réponds-moi, veux-tu l'être? Oui, da, monsieur. 4 fois 10 écus seront par an ton salaire, et de plus, d'assez bon vin chaque jour une pinte rajustera ton cerveau qui te teinte. Va dans ta loge, et surtout garde-toi, qu'aucun frère n'entre jamais chez moi. J'obéirai sans réplique à mon maître, en bon portier, mais en secret peut-être, j'aurais choisi, dans mon sort malheureux, d'être plutôt le portier des Chartreux.